Nasionál Timor-Leste prontu fó seguransa másimu ba misa selebrasaun tinan ida vizita Papa Francisco mai Timor-Leste. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Komandu Munisípiu Dili iha tersa-feira ne'e, liga ho misa ne'ebé sei realiza iha kuarta-feira aban iha Tasi Tolu. Nia informa, Komandu Munisípiu simu ona orientasaun husi Komandu Jerál atu prepara planu taktikál hodi apoia seguransa ba misa refere no daudaun ne'e briefing ona membru polísia sira. No PNTL sei fó seguransa másimu ba misa tinan ida vizita Santu Padre Papa Francisco mai Timor-Leste, hodi garante selebrasaun misa refere la'o ho di'ak no hakmatek. Kona-ba misa un ano vizita Amu Papa mai Timor-Leste, aban sei misa iha Tasi Tolu, tuku 6. Komandu Munisípiu Dili simu ona orientasaun husi Komandu Jerál para atu prepara planu taktikál ne'ebé maka atu apoiu seguransa iha Tasi Tolu. Ita ohin ita halo enkontru, ita briefing ona ba membru sira. Aban ita hotu-hotu sei apoiu seguransa másimu iha Tasi Tolu. Atu nune'e selebrasaun sira mós bele la'o di'ak. Movimentu ita-nia sarani sira iha kapitál Dili, no mós sarani sira husi munisípiu seluk ne'ebé mak mai iha kapitál Dili mós la'o ho di'ak, la'o organizadu. I depois ita mós sei prepara fatin ba iha parajen ninian, para husi parte oeste ninian sei mai konsentra iha Pelican Paradise. Husi parte leste ninian sei okupa iha Tasi Tolu, Tasi Ibun, no mós iha kampu de aeroportu ninian. Atu nune'e ita husik dalan luan para atu nune'e ema bele halo movimentu ba mai ho livre, transporte mós ba mai ho livre. Tanba ne'e, Komandu Dili sei apoiu husi Unidade Espesiál, Unidade Polísia Marítima, sei apoiu Komandu Munisípiu Dili ho Komandu Jerál para atu nune'e bele garante seguransa ba selebrasaun misa aban ninian. Ita hotu-hotu, komandu ka ita-nia sarani sira hotu-hotu, ita hotu-hotu hamutuk para atu garante situasaun di'ak. Ne'e ba ita hotu-hotu, tanba ne'e misa selebrasaun un ano vizita Papa ninian, ita hotu-hotu ho konsiénsia ne'ebé maka di'ak, para atu nune'e bele garante ita-nia situasaun seguransa misa ba aban ninian bele la'o ho di'ak. Portantu, sei prepara mós fatin ba parajen ninian, hodi destaka sarani sira tuir fatin ne'ebé iha, no espasu ba sarani sira atu livre halo movimentu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.